haini hai chini jojoran koinai Dhalai chikonsa haipono hambai Tini Christmas ni salo Puila no Ramchandra gat ni joto lukuno ani Christmas ni khakaham tai hamjakma yapharo tini Christmas ni salo ang kebangma girjawo ani Ramchandra gat ni thai ang berai naikha chini lukurok bai malaikha belai tongthoka borok bai malai mama ni bagai tamni hingkai Christmas ni salo omti khai berai mama ni bagai belai kheno tongthogo tamni hingkai ba jeng Christmas o chini salsa kaitor asaimani salni dino kathar salo malaiman khangjakai jeng belai khenko ebong chini Ramchandra gat ni bagai lukurok ni bagai surina ni bagai joto gija nang saka ebong belai kheno tongthoka chini jara society o tonai kisan society tonai borba hamjakka je bisi burum no ang Christmas ni salo hingjakai omti khai berai guriui joto baino malaita hambai joto nono tep kebangma tongkho jeng onek kebangma charsun thangka sanja jorao tongo sanja kaisa oro Christmas melen ko tongo mela bo tongo aro bo thangai manjagai naita Taklai chini Boltoli bapti charso jeng Christmas panda khlailai tongo o Christmas panda o chini jeng joto Boltoli amchoini chini Christian non Christian takok bhog joto nono kobogoi jeng Jisuni kothma kahamni kokno Jisu sungsaro asai phimani kokno jeng joto no saimani nani nayo engkai aboni bagai jeng aboni ulo tei mai phatisa sai thanani bagi bo joto no koi Jisu tini hoite pray 2025 bosor sekang i sungsaro phaika sungsani joto borok no mothangmani bagai tam hingkai sungsar sumsogo klaika ebite adom sumsok khlaimani bisingti khe hingkai tabuk sungsani joto borok no sumsok go tongo sumsokni bagai jeng ma theinai chini o mangma theinai chini phola Jisu mothangnai Jisu ni teisa second coming tongo second coming puro bo phainai aprokai joto mang tei phola jeng mothangjaknai ega aboni bagino Jisu Kristo sungsaro phaika tini ni hai 25th December ni salo sungsar gwnangai 25th December no Jisu Kristo asaimani sal ne khlai tongo ba jengbo o 25th December no Christmas upe Jisu Kristo sungsaro phaimani no palalai tongo ani simung bihas Debbarma ang oroni ex dikon Jisu Kristo mohasaka asaimani 2025 bosorni sikang abo hotat khai bo asai phaimaya abo sikang bariano bo abase songui rohorjak jeng nugo elambago awa hekeino bo asaina sikang kebang ma awa heke diarin bwkhaktwi sajaka masia awa asai phainai sono phioknai o somchongni yakno hoite phioknai asai phainai abo wngkha mothang naisa sibrai chini sibrai Jisu mol burum ni bagai bo sono chukna ho tisai kalangna bagai sini sumsok ni hoite seng je monakma kai sini bisingo je hamia chitra tongmani hingsa ninda tongmani je saya chukya tongmani je walaimung phaimani je khamaimung tongmani abo ni hoite sono abo haike phiyogoi abo ni hoite sono mukti khlaiye sono chukna ho tisai kalangna bagai bo abo haike abo ni simi mo ai 2025 bosorni sikang bo o hasakao borok ni bisingti khai abo haike Mariam sikla ni bisingti khai bo phai asai phaika ogo tei bo wngkha chini subrai Jisu Kristo o boni asaimai abo wngkha belaino wanama singsa abo haike bo borok baya pola kathani bisingti se bo o chukna ho ni hoite phai bo oro asai phaio bo sakderi ango bo asai phaio abo haike bo abo sing nugo bina asaimani Kokborok sing mathai simani luk simani kothom kaham duini abo haike 10 photos sajak tongo takiridi ini je mera morogang narongno chuknohani swari phai sapai mani takiridi ang nok ni bagai
awa heke sini wansa kok bokhe sawo মহা আনন্দ সুসমাচার তোমাদেরকে জানাইতেছি এই আনন্দ সমগ্র লোকে হইবে হিনি সাও যত বরকনি তামো ওয়াসা তামো তিপ্রা তামো আবথ্রুক তামো মুসলিম যতনি বাগিনো খবর কাহাম তোমানি বাগিনো সেং আবো খবর মল বুরুম বুরুম পাইফেলে খবর কাহাম আবো সাপসানি বাগিয়া ইসানি আনন্দয়া abo mol brum brum ni tong thong ni bagai bo abo hake sono khobor paimani abo sobrai jisu kristo asaimani sika sobrai jisu kristo asaimani jorao bo abo hake chukno ni swari pai khobor sono sapaimani abo kha joton borong ni bagai kaham joton borong bagai tong thong ni bagai se joton borok no bo sumchong ni sikang na bagai bo paimani asal no tini jotono tong tholai khabai khowai khai tong tholai seng awa heke masalayo resablayo musublayo awa heke seng tongayo palailayo abono Christmas no tam khlai kai Christmas no niyom niti no hoite o raida no hoite sino pyogo pap ni hoite sino pyogo sino u sugya ang tongmani hoite sino pyogo teise sini o tongthok agini chuk no han tongthok no teise sino kifili na nambage rinani abono sini Christmas ni barta Christmas ni sengabon bagi palon khlaile hambai ani sinmungke onil Debbarma